Israeli doctors have had it with the healthcare system. There were already serious issues in the system, but the extent of the problem became more evident because of the corona outbreak. That's why the doctors lamented years of neglect in an open letter to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Benny Gantz. Now, when Israel was hit with the outbreak, the healthcare system was at its lowest point, and this has the doctors wondering if the entity will be able to deal with future health-related emergencies. As the coronavirus pandemic hits Israel hard, fissures in the fragile Israeli healthcare system are beginning to show more cracks. Amidst the worst health crisis Israel has ever faced, investigation by the Times of Israel showed years of neglect and austerity within the health sector at large. The report goes on to say that officials within the ministry tragically missed opportunities to close the gaps in readiness during the early months of the current coronavirus pandemic, before it arrived on Israel's shores. Did the health ministry prepare? Did it implement the recommendations of previous controller reports? The controller ruled that there was no known and organized drawer plan in place, no drawer plan for dealing with the outbreak of an infectious disease. In an open letter to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Benny Gantz, doctors lament years of neglect that left Israel's healthcare system at its lowest point during the time of coronavirus outbreak. They are also demanding that Health Minister Yaakov Litzman be replaced with a medical professional, something that Litzman is not. Litzman and his wife were both diagnosed with the coronavirus. Mr. Litzman finally submitted his resignation. The letter said the current health crisis caught Israeli healthcare system at its lowest point due to years of regime neglect. The doctors say that Israeli hospitals are offering inferior care because Israel's healthcare system was falling behind the rest of the world in the quality of care. Quality care only exists for politicians and the rich in Israel's private healthcare system. Private healthcare sector was allowed to thrive at the expense of public health services. The issues with Israel's healthcare are complicated. According to Israeli lawmaker Dr. Tanaz Shahada, that's because of the many problems presented by the authorities. And had it not been for these issues, many Israeli lives could have been saved. In this exclusive case study, Dr. Tanaz Shahada will tell us more about the topic. ברור שהמערכת החינוך לא קיבלה את התקציבים הדרושים לה בשנים האחרונות כי זה אלה שיקולים של מדיניות הממשלה ואנחנו יודעים שנתניהו והשיקולים הניו-ליברליים שלו הכלכלה הניו-ליברלית והמדינה נסוגה מהשירותים החברתיים גם ענף או שירותי הבריאות קיבלו מכה בתחום הזה כי המדינה צמצמה את הבריאות הציבורית והפנתה יותר לבריאות או ל... בריאות פרטית, קניית רפואה פרטית ושירותי בריאות פרטיים. אני מקווה שזה קורה בכל המדינות המערב דרך אגב, לא רק בישראל. עכשיו המשבר הזה, משבר הקורונה, יכול להיות שיחזיר או ישנה את תפקיד המדינה גם בהיבט הכלכלי, גם בהיבט הבריאות, ויחזיר את המדינה למערכת בריאות. אנחנו רואים באיטליה זה קרס, בצרפת זה קרס, בספרד זה קרס, איפה שאין. אלו צרפת עד יותר טוב באיטליה אפילו. איפה שאין מדינה חזקה ושירות רפואה ציבורית חזק, יש קריסה במערכת הבריאות. לא, בישראל זה הולך לביטחון, ובעיקר זה המסה הגדולה, ביטחון, אחר כך חינוך, אחר כך החזר חובות. משרד החינוך, התקציב לבריאות, סליחה, הוא תקציב קטן יחסית מסך כל התקציב בישראל. אין, לא היה מחסור משמעותי בציוד בריאות או רפואי. לדוגמה, מכונות הנשמה יש 2,500 שעדיין אפילו לא התקרבו לזה, לא השתמש בזה. מיטות, לא היה חסר מיטות. חדרים, בתי חולים, לא היה חסר. מה שהיה חסר, היה חסר ציוד בדיקה לקורונה, המנשומים וכל הציוד הנלווה.
כדי לעשות, לבצע את הבדיקות בכמויות גדולות. אבל גם התקברו על זה במהר והביאו את הציוד הנדרש. Israeli health industry expert and entrepreneur Sivan Farber joins us from Tel Aviv. Great to have you with us, Ms. Farber. Now, it seems like the health minister has been the center of controversy lately. What can you tell us about that? Okay, so a lot of people in Israel are not happy with the current health minister because he have nothing to do with health. But more than that, I think a lot of people are not happy because all the situation about the coronavirus, it just doesn't make any sense. With the way they behave and the way they tell us how to behave. And for example, now they started to open the curfew and they still, a lot of stuff are still closed, but because the prime minister is a friend with a person that is in charge of IKEA in Israel, they tell people it's okay to go to IKEA, but it's not okay to go to beaches and it's not okay to go to small shops. And this is really weird. And about the health situation, listen, it's a lot of years that the health institute is not working well. And when the hospitals are really working, not like now, because now everybody shouldn't go to the hospital. So when they are working, people waiting for hours, people waiting on beds in the hallways, and anyway, the situation with the health is not good at all. Well, Israeli doctors accuse the regime of neglecting the Israeli healthcare system. What is the background behind this serious allegation? I think it's not only Israel. I think it's worldwide, like Western world. Why? Because I think the government is corrupted and they're putting a lot of effort or money in a lot of different places, but not in the important places for people, like health, like education, like businesses, okay? So, I don't know, I believe that the health system, how it's going, working now, it's not actually helping people. It's more about giving solutions to symptoms, but not really solving the problem, like the health problem for people. So I don't know what to say about it. I just think the government playing with the money the wrong way, and it's not really for the people, because how come everything is really, really bad, you know, like the hospital, like the healthcare, like the education. The education here in Israel, I think it's the worst in the Western world. Well, we know there are countries that fund Israel because of the blind support they have for the regime. Like the US alone gives Israel billions of dollars every year. Now, is all of this money skipping the healthcare system somehow? I guess it was supposed to go down, but from what I'm seeing, from what people are seeing here, it's not going there. It's not going to the people. Like if you compare Western countries to Israel, I believe Israel is the country that the people get the less. They get less money for their work, they work more hours, they get less pension, they get less education option. A lot of other countries get, you know, free education. I mean, like college and stuff like that, we don't have it. So I think just generally, Israel with all the money she's getting, and I know it's a lot, it's not going to the people in any section. Well, thank you for joining us, Ms. Farber. That was entrepreneur and health industry expert Sivan Farber from Israel. Now stay right where you are. We're going to be right back after a short break. Now, are Israelis satisfied with the response to the coronavirus outbreak? What about the ailing healthcare system and the impact of the political deadlock that now seems to be over? We asked Israelis in Tel Aviv these questions and more, and here's how they responded. Mm-hmm.
קודם כל, רק היום השפיע עלינו. זה, ישבנו בבית, זה עסקים, זה משתמשים ברזרבות שלנו, והמדינה עוזרת מה שיכולה, ומתמודדים כמו כל עם ישראל. כי זה היה מיותר, זה היה מוגזם, כי לדעתי היה צריך, אולי לפי אזורים, אם קרה משהו, אבל בתחילת החורף מתו יותר אנשים בתחילת החורף, ובגלל שמשרד הבריאות כבר 10 שנים חולה כי אין ציוד רפואי, אז סגרו את כל המדינה. אבל אם היה ציוד, אם היה כל מה שצריך, אז מי שחולה לדעתי או יש לו בעיות כרוניות, שישב בבית. אבל לא כל אחד היה צריך לשבת בבית ולהגיע למצב הזה הבלתי נסבל, כלכלית וכל מה ש... היה פה בעיה בין משרד הבריאות לאוצר. משרד הבריאות רצה סגר, האוצר לא. למה? האוצר זה כסף. ברגע שאין סגר, אז האוצר צריך לשלם כסף. למה הוצאו אותנו עכשיו בחוץ? בגלל פחות לשלם כסף. אבל אני לא מאמין בכל ההתנהלות הזאת. אני מאמין שגל שני יחזור אלינו ויהיה לנו יותר קשה. זה בגלל שעכשיו יש פתיחה, כן? פתיחה, הנה, תראי ילד, אומרים מגיל 7 צריך מסכה, תראי את הילד מאחורך, בלי מסכה. יפה. אנשים לא נזהרים, לא... זה אחריות שלנו, אם אנחנו לא נדע לשמור על עצמנו, נשלם מחיר. אני שוב אומרת, לדעתי לא היה צריך להיות סגר כללי, היה אולי נקודתי, וגם להזהיר מי שחולה, שלא יצא מהבית, מי שיש לו בעיות רפואיות, שלא יצא מהבית. אבל אי אפשר לעשות הכללה ולהגיע למצב הכלכלי הזה שאנשים פשוט, התוצאה תבוא עוד חודש, חודשיים. לדעתי, תמיד אני אומרת שהפסיכולוגים והפסיכיאטרים ומשרד הרווחה יעבדו יותר ממה שהיו אמורים להיפגע מהקורונה. לא רק זה, הם יכלו גם, את יודעת, הרבה לפני לעשות את ההסגר, עוד בפורים, לחסוך גם את זה, אבל הם הבינו את זה מהר, די מהר, ועשו את מה שצריך לעשות. אני לא מספיק מבין בזה, אבל נראה לי בסדר גמור. גם כש... כל העולם ישב וצחק עלינו, שאנחנו סגרנו את המדינה לטיסות, אני לא זוכר את הסדר, אבל מסין, מחול, הכניסו לבידוד כל אחד שהגיע מחול, וישבו וצחקו פה. פה גם אמרו על חלק שמגזימים מדי, ואנחנו רואים שהפוך. אם היו מחמירים יותר קודם, אז היינו מגיעים לכזה מצב היום. תשמעי, את האמת להגיד לך, בהתחלה הם היו יכולים לעשות את זה הרבה יותר מוקדם, אבל הם כרגע מתמודדים עם זה יפה מאוד, את האמת. Throughout the coronavirus pandemic, the Israeli regime demanded that Israeli spy agency, or Mossad, bring some supplies to Israel. This is due to a chronic shortage for protection gear for hospitals and citizens alike. For its part, the Mossad admitted to resorting to theft to obtain face masks and other medical supplies. Let's take a look. There's a chronic shortage of protection gear for hospitals and civilians alike. Israel's military is now tasked with buying corona-related gear. Hospital material shortages are forcing Israel to reduce testing, and it is unclear when the issue will be resolved. Israel's spy agency, the Mossad, is running secret operations to steal supplies ordered by other countries into Israel. It is not yet clear by what means Israel is acquiring those supplies. Using regime contacts and clandestine tactics, including theft, the infamous Israeli agency is tasked with bringing in much-needed supplies. A New York Times report on Mossad's role in obtaining products to counter the pandemic noted without specifying how the agency has used its skills at espionage to give it an advantage over other countries looking to secure their own supplies. The Israeli regime ordered military officials to acquire enough kits to perform 30,000 tests a day. But according to multiple Israeli media reports, a shortage of a key gear and equipment means that, instead, the number of people being checked has gone down. Health officials are projecting that Israel will not be able to test more than 10,000 people a day for the novel coronavirus. As Israel resorts to military and unconventional means of acquiring healthcare products to face the coronavirus,
many critics of the regime believe that Tel Aviv resorted to theft of other countries' supplies out of sheer desperation. Amid chronic shortages, the Israeli Ministry of Health decided to tighten its criteria for coronavirus tests, essentially leaving millions of people at risk. According to the new guidelines, in order to receive a test, a person must A. have symptoms of COVID-19 and B. have been with a virus carrier or return to Israel from abroad or from the occupied Palestinian territories in the 14 days before their symptoms appeared. In other words, according to Israeli officials, displaying symptoms of COVID-19 is no longer enough to qualify for a test for the disease. Independent Israeli-American journalist Joshua Tartakovsky joins us from Belarus for more on this. Great to have you with us, Mr. Tartakovsky. Now, let's get deeper into this. I mean, we've heard Israel position itself as an entity prepared for all kinds of crisis. But this hasn't been the case for Corona now, has it? Israel claims to be ready for any kind of emergency situation that will put its civilian population in danger. But what we saw with the outbreak of COVID-19 was that the country was ill-prepared to deal with such a major threat. There were many masks missing and many beds missing in the emergency rooms. So they had to go on an emergency shopping spree of trying to get what they can from different countries using various means. But in fact, the health system was ill-prepared to deal with an emergency situation. And this shows us how ill-prepared they were and how, in fact, the emergency supplies were not ready. So where did the money go and why weren't they ready in a country that claims to face so many external threats? These are major questions that need to be asked. Well, why do you think that is, that the regime was so ill-prepared to deal with such an emergency? What we can see is that actually many doctors are deeply distrustful of the Israeli government because they're wondering, why is Minister Litzman not a doctor? What is he doing? What were his plans? Why is the system so ill-prepared to deal with an emergency? So in fact, the distrust among doctors, among many doctors regarding the health secretary is probably quite large because, frustration came out in that letter. Also, we should remember that according to the Israeli media itself, Secretary of Health Yaakov Litzman keeps his diary of meetings secret and also refuses to sign an agreement regarding a conflict of interest. So there are arguments that he may even have financial interest in certain companies, which negatively impedes his position as a health secretary. Now, how severe is the situation? I mean, how overwhelmed are Israeli hospitals? I think what we could learn from the letter of the doctors is that the situation is so severe and they are deeply frustrated with what they see that they could not help but write a letter in which they express their deep distrust of Secretary of Health Yaakov Litzman, who is not a medical doctor and about whom they have severe doubts about his ability to function properly. In addition to that, what we can learn is that, in fact, despite all the high talk about Israel protecting its citizens, the state has failed to invest sufficiently in the health sector. And it has also spent exorbitant amounts in the military and in illegal settlements in the occupied West Bank, while not investing in the health of the citizens of the country. Thank you for joining us, Mr. Tartakovsky. That was independent Israeli-American journalist Joshua Tartakovsky from Belarus. Now moving on to the next segment of the show, Professor Ari Ernon, head of the Israeli Research Team, Department of Economics, Ben-Gurion University of Negev, has done extensive research into the coronavirus crisis in Israel and the reportedly failed response from the regime. He spoke to us on the matter. בין אנשי הבריאות ואנשי הכלכלה. אנשי הבריאות מבטאים את הסכנה של המגיפה. אנשי הכלכלה מבטאים את האינטרסים המיידיים של אנשי ההון, שהם רוצים לחזור לעבוד ולהרוויח כסף. הם אומרים כמובן בצדק מסוים, אם לא נעבוד כולנו שנה, שנתיים, לא אין לנו מה לאכול, במילים גסות, במילים
רדיקליות. כן, אולי יהיה לנו מה לאכול, אבל נרד ברמת החיים שלנו מאוד מאוד, נגיע למטה למטה. ויש פה בעיה של לבחור בין מסלול יותר מסוכן ופחות מסוכן. אני לא רוצה לשפוט כרגע בזה, אני לא מרגיש שאנחנו הגענו למומחיות המתאימה בזה, אבל לי ברור שכרגע לא קיימת בישראל לפחות מועצה או ועדה או מקום שבו נפגשים אנשים באופן ענייני, לא פוליטי. לא פוליטים, לא בגלל שאני נגד פוליטיקאים, אלא בגלל שהם חושבים על הבעיות לגופם ומבינים אחד את השני. זה הרי שכל טוב. אנשי הכלכלה מבינים מה שאומרים אנשי הבריאות, אנשי הבריאות מבינים מה שאומרים אנשי הכלכלה, אנשי החברה, אנשי המדיניות החברתית, אנשי העובדים הסוציאליים, אנשים שמייצגים גורמים יותר חלשים בחברה, הם מביאים את העמדות שלהם. כולם ביחד מנסים לראות מה נכון מבחינת החברה כולה בהכללה, לכולם. וזה לא נעשה בישראל עד היום, בגלל שיש פה כרגע שלטון שהוא כל כך שקוע בעניינים הפנימיים שלו, הרי זה שלטון שלא מצליח להקים ממשלה כבר שנה ויותר משנה. וכרגע הראש של ממשלת המעבר הזאת הוא עומד למשפט. הארון הפוליטי שלו הוא גדול בצד שלו, אבל חצי המדינה לא כל כך איתו. וכל הדברים האלה הם גורמים לזה שההחלטות שמתקבלות הן החלטות שלא כל הציבור מסתכל עליהן כעל החלטות נכונות. אני חושב שכאן הצוותי המומחים יכולים לעזור להעלות את התודעה של הציבור הרחב שמבין שיש פה משבר גדול מאוד שמחייב תשובה בסדר גודל מתאים, תשובה גדולה. אני אומר שהתשובה צריכה להיות קודם כל אנושית, תשובה חברתית, תשובה שמייצגת את הציבור כולו, לא רק את החזקים שבתוכו. אני אגיד את זה בצורה קיצונית ובזה אולי אני אסיים. לא כל מי שיש לו כסף או הרבה כסף צריך להיות לו גישה לרפואה הכי טובה, אולי להצלת החיים, או אפילו, הייתי אומר, למוצרים רבים מאוד. היום צריך לדאוג לכך שהחלוקה תהיה על בסיס של מי שצריך לקבל אוכל, מזון, וגם שירותים רפואיים יוכל לקבל אותם, גם אם הוא הפך למובטל, גם אם הוא עני. That was Professor Ari Ernon, head of the Israeli research team at Ben Gurion University. It's now time to look at some news making the press in Israel. Haaretz. Coronavirus masks are mandatory in Israel, but quality control is not. An estimated 20 to 30 million surgical masks have been imported to Israel since the beginning of March without being checked for possible issues. Vinet News. Amid the coronavirus epidemic in Israel, the southern city, whose economic stability relies on its tourist industry, has an unemployment rate of nearly 100%. This has made residents demonstrate over the regime's lacking treatment of many small business owners. Jerusalem Post. Domestic violence during the coronavirus pandemic proves hard work for organizations. Social organizations say it's especially difficult for families where violence has already been a part of their daily existence. Now that almost overnight life has become exponentially more stressful, incidents of domestic violence are quickly growing. I-24 News. Israel's border fence with Lebanon is reportedly damaged. Tel Aviv assured Israelis that no breach was detected. The Times of Israel. Israeli ministers are reportedly making efforts to limit protests, citing concerns over the spread of corona. Protesters, however, accuse Israeli ministers of using corona as an excuse to shut down the weeks-long demonstrations against the regime's problematic response during the outbreak. And that's it for this week's investigation. Now, what would you like to add on the topic of healthcare in Israel? Get on PressTV.com and tell us about your side of the story. Until next week and a whole new story from inside Israel, it's goodbye for now.